ini minum kela ini minum kanan dia Foto kan mana cylinder apa? Terus, berapa boleh? Di mobil ada. Ini mobil lain type 7 nih. Warin nokda var, war giri mi bisa? Sure. Man saya mau isi lah, dong, mama proses meter nah. Mana itu zon tapi kan sih. Ini beralih ke mana? Udah. Oh biar mu. Ile bagi ile. Lakshmi. Excellent work. Kanan dia uno. Watch out. Uno sniper le. Risumai. Karena dulu kau nak Azin mawan fresh kau dengan itu zon fresh. Pyramid fresh. Yang mereka okey, pyramid mereka okey. Ma, tangan aman le. Oleh ruang folder. Robot. Robot dah. Arbali kakde wari. Enemies ahead. Yang nong deh. Rang le. Semua कर लाए भाई ले इसके maki untuk yuk Mark the location. Gwya ऊपर उमर लगा है
बबेथिं बेयाव न'आवबो दंलै Enemies ahead! Enemies ahead! जोब्बाय माथो स्कुलानो जोब्बाय माथो आनसि फैदो ओइ न' गोजौ हा गोजौ फैलाय सोरबा सासे फैयो गोजौ नेटबो गैलालै नेट थानायबानो जमना दङ सिरियावनो बिराद डेमेज जाबायमोन हेल लादों गाव Marked a location. इयाव गाखोना दंमोनलै इयाव बिदि सिरि थानाय जराव बिदि हाबनाब्रा डाइरेक्ट हाबनाङा नेट गारनासो हाबदोलै बिगुर गारि नोंजों सोर गाखोदों बखा आलु माया औवारि थायोबा सोर थांदों बावदों नायाखै नों गारि सलाय Enemies ahead! वारि आयौ थाब गाखोनांगौमोनलै गैलालै गारिया बेरफुसिनोसै बरिया आरो गावबानि गथ' गाखोदों र'ब्रा आंखौ लांफै नामा फैलाय इयाव हाग्रायाव फैलाय खदाखौलाय आंना नेटसो गलांनो नागिरदोंलै स्मक गारबाथाय सासेखौ होदोलै खेला आंनो आं बेखौ नेट गारदोंमोन आं बेखौ एफारांनो Marked a location. Let's go!